Ada dua jenis batuk yang perlu anak kenal. Itu dibahas di buku ini ayah bunda. Misalnya ada batuk berdahak. Itu adalah batuk yang mengeluarkan cairan lendir yang kental. Tapi juga ada batuk kering, yang batuk yang menyebabkan cuma gatal di tenggorokan saja. Tapi dua batuk itu, apapun itu juga berbahaya. Makanya kalau lagi batuk, supaya tidak menularkan kepada orang lain, apa harus kita lakukan? Menutup hidung dengan telapak tangan atau menggunakan siku bagian dalam. Jadi anak itu ayah bunda sangat interaktif. Keren dia. Buku ini ngajarin anak kita untuk interaktif. Sudah punya belum bukunya ini? Atau pengen punya atau mau tanya? Tulis di kolom komentar ya ayah bunda ya. Dan ikutin akun saya untuk mendapatkan informasi seputar edukasi anak.